guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan aku Ayuka Mami. Guys, menu hari ini aku makannya tumisan pare dan telur dadar ya, dan ada nasinya juga. Kalian udah buka belum? Kalau kalian yang belum buka, kita buka bareng aja. Nah, kita langsung makan aja ya guys ya. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Kita langsung makan ya. Ini tangan udah aku cuci ya guys ya. Ini ada kerupuk, aku pakai kerupuk. Kita langsung makan. Aku mau minum dulu guys. Sudah banget. Kita langsung makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sumpah, enak bener makan tumisan pare, telur dadah, sama kerupuk.
sumpah enak bener makannya. Tumis parenya tuh pedes banget. Terus aku masuk itu, aku banyak cabai rawitnya, dia terlalu pedes. Alhamdulillah guys, habis juga saya makan hari ini. Sumpah enak bener makannya, tumisan pare dan telur dadar sama kerupuk. Itu enak bener. Paket murah, paket hemat. Masaknya juga gampang banget. Makasih ya guys ya, kalian sudah nonton video saya. Yang baru nonton video saya jangan lupa di subscribe. Ditunggu untuk video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.